Le tienen mucho pánico por lo que van los grillos. Sus patitas, ¿no? ¿Sientes? No sé, yo sí los cojo, no me bolas, ¿no? No ¿Y sé. cuándo grillo le tienen miedo? Sí, o sea, ¿A sobre los que todo apellidan grillo también? Sobre todo que... Ay, de verdad que te apellidas grillo. Sí sabes que no hacen nada los grillos, ¿no? No, claro, sí, No pero... pican, no muerden, no dan Depende, dengue. Este sí. Este sí pica. Bueno, ¿viste esto de los grillos que estaban en la espalda de los músicos? Dios mío. A la ¿Esa? mierda. Creepy, ¿ah? O sea, Creepy, hasta no para puedo mí que creer. no me dan miedo, es como que...